Family members khan, apni khan sob ke khushi pa, apni khan sob sai dia karne khushi pa etu kotha janai di ase. Aji yate uncle ekjon bimar ase koa karne yate sathi ami khan team khan ahi kena ase. To uncle to eneka bishi sal bimar hoi kena ase koi kena huna karne yate Nutun Bosti, Lungchang laga Nutun Bosti, L Hongyo village koi. To yate uncle osor te ahi kena ase. Uncle to bishi sal bimar hoi kena aro kheti kam kura manu ase. Aro tai to maiki bi loa nai. Tai la bhai ekta ase. Tai la bhai bi eneka kheti te kam kuri kena he eneka tahan family, tahan livelihood to etu eneka kamai kena he khai ase. To tuka poisa nathaka karne dawai te, treatment te, apoi mon te tak bi jabole napari kena eneka dukh pai kena ase. To etu karne uncle to aro Nagamese bi najane, hoile bi tai Nagamese najanile bi eneka apni khan ke tai ki koi etu janai dibo koi kena apni khan sob morom pra etu video to sai dibi. Aro koa nisina apni khan 1 tuka 2 tuka ba loi kena tai treatment bimar bhal hoi kena ahibole karne apni khan sob para tak modot kuri dibi koi kena etu janai di ase. Aro etia uncle lot olop kotha kuribo. Tai pra kobo, tai pra Nagamese najane koa nisina hoile bi eneka translate kuri kena koi dibo koi kena etu janai di ase. Chitu han baja ananga. Mo kak kiteng lo lung teng lo mo phan lang kong. Ko mak atai ko. Tai. Mak atai. Ni nam lo. Tai. To uncle pra koi ase. Pet te ekdam gorom kurina kamuri kena bithai ase koise. Aro latrine urine ja bi ekdam diktar. Toilet to olai na olai koise. To etu karne ki bimar ase ami khan kobo napare. To doctor khan osor te treatment te jaile bhal hobo naki koi kena tai pra bi etu koi ase. Nga nga han bo nga basa. Ya. He. Anya wang ba ya. Pung hak ke mata yo yo ko anya wang ba jen jen. So bi de ya. Ati di dai be mak nang. Nang tai. Ga hi la ya ha anang a. Ha bi mong ka si de ha. Ti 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 ngang le ti tan ne. Ha tung. Tan tan tan. Mak lan si tai yan. Tai o tai. Tai. To uncle pra koi ase. Bhat chat tu kha tu khai ase. Olop olop hi khai ase. Hoile bi etu kha tu tai laga digestion biya hoa karne na ki karne ase. Doctor khan pra janibo. Latrine to olai na olai koi ase. To etu karne para tak jaldi hospital te pohonchai kena ahibole mon, hoile bi tuka poisa nathaka karne etu video to bona ase. Ena hoina tai laga bhai laga bacha he kobo, tai la bacha, tai la naam tu Konwang ase. To tai laga account number khan etu description te di dibo, aro tai laga scanner khan bi yate video te ena attach kuri kena pathai dibo. To morom pra apni khan sob Ishwar jana manu khan hi ase, Nagaland to ami khan Christian state ase, to etu karne para tak modot kuri dile bishi khushi pabo koi kena etu bi janai di ase. Aro etia tai la ghor condition, tai la ghor khan bi dekhai dibo. Aro tai laga bisna khan, tai laga kitchen khan sob eneka dekhai dibo. Koa nisna poisa nathaka karne toh ghor bi eneka bhal pra bonai kena nai. Khoa loa bi eneka adjustment kuri kena eneka dukh pai kena ahi ase. Aro kiman morom ase uncle ke. To ami khan toh khabo etu waste product latrine toh phelai dile hi ami khan ke mon ekta aram pai, hoile bi uncle toh eneka bishi sal hoi kena sabi latrine toh olai na olai koise. To etu karne doctor osor te ekbar joldi log pai kena uncle ke khushi kuri dibole, uncle bhal hoise koile toh ami khan sob khushi ekta ase. To etu karne para tak apni khan sob 1 toka 2 toka hoile bi eneka modot kuri dibi koi kena etu janai di ase. Tai la ghor tu etu ase. Aro choka te bi ekbar sai sabo. Tai laga bhai tu etu ase. Aro tai la choka tu eneka ase. Aro etu uncle khuma jaga tu eneka ase. Ekdam dukh ase. Tai kile berabole bi napare, etu karne toh pisap khan bi yate kuri ase. Toh eneka dukh pai kena ase. Etu pra.